السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، فوالذي. وشقي. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، وشقي أو سعيد. وشقي, lan den parènta sapa sè malaèkat nyathet, وشقي, lan cilakaè sè abet, أو سعيد, otabâ bhejjhâ'â sè abet. Èbâca شقي, èbâca rafa', nèka karna dhâddhi khabariyah dhâri mubtada' sè awal. وشقي, lan diparènta nyathet cilakaè sè abet, أو سعيد, otabâ nyathet bhejjhâ'â abet. Maksudda sè terakhir, dhâri sekian malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala èparènta dening Ghustè Allah untuk mencatet rezekkina manossa, untuk mencatet, napa nyamana, ajal manossa, akhir omor daripada manossa, pandâ' otabâ lanjhâng, taon, bulân, ejjhâm, tangghâl, ampon la bâdâ katantowan dhâri Ghustè Allah. Ècatet untuk mencatet amal saleh otabâ sè toleh, sè bhâghus otabâ sè rosak. Sè terakhir, malaèkat èpakon nyatet dhing bayi ghellâ' ampon berupa manossa, ampon bâdâ kehidupan, ècatet syaqi au sa'id, ècatet untuk calakana sè cabang bayi ghellâ' orèng panèka otabâ bhejjhâna orèng panèka. Dhâddhi ècatet. Adâ' orèng bhejjhâ kecuali bâdâ catetna jhâ' orèng nèka dhâddhi orèng sè bhejjhâ. Adâ' orèng calaka kecuali orèng nèka jhughân ècatet dhâddhi orèng sè calaka. Ter moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet, bhejjhâ dhunnya akhèrat. Adapun orèng sè calaka neng dhunnya, belum tanto calaka neng akhèrat. Adapun orèng sè bhejjhâ neng dhunnya, belum tanto jhughân bhejjhâ neng dâlem akhèrat. Adapun orèng sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, bhejjhâ neng dhunnya, bhejjhâ neng akhèrat, anèka tantona bukan sesuatu yang ringan, bânnè bhârâng sè ghâmpang, bhuto riyadhah, bhuto pangorbanan, bân bhuto dâ' remma sakèra kaulâ panjhennengngan bânnè odi' nyaman neng dhunnya, tapè kenyamanan bân kasalameddhân nèka terros èkèbâ sampè' ka alam akhèrat. Apa maksudda ècatet syaqi au sa'id? Anapa ma' ngangghuy au bânnè wa sa'id? Ha, ta' ècatet syaqiyun wa sa'id. Karna manossa nè ta' bisa langsung kabbhi. Harus mèlè dâri mangkèn. Katantowanna harus bâdâ katantowan. Iyâ mon ta' calaka, iyâ bhejjhâ. Iyâ mon ta' salamet, iyâ salamet. Karo nèka tok. Marghâ nèka oca' syaqiyun au sa'idun, bânnè syaqiyun wa sa'idun. Nah, coma mon ghi' calaka neng dhunnya, ghi' bisa ghu-lagghu neng akhèrat, bâdâ kasempatan untuk dhâddhi orèng bhejjhâ. Mon ghi' ta' salamet neng dhunnya, ghi' bâdâ, insyaallah, kasempatan salamet neng alam akhèrat. Jhâ' sampè' calaka neng dhunnya, ghi' calaka'an neng alam akhèrat. Nèka na'udzubillah, èkoca' syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah, calaka neng dhunnya, calaka sampè' ka alam akhèrat. Adapun calaka neng dhunnya, ghi' bâdâ rèng ngoca' salamet. Calaka neng dhunnya, ghi' bâdâ orèng sè ngoca' salamet. Conto, mon ta' parcajâ. Bâdâ orèng kecelakaan. Sepeda montor ancor. Sepeda montor ancor. Dhâddhi nomer bâllu' sakèng dhâri ancorra. Atampè sepeda montorra. Wis ancor, totho' ancor, salebor ancor kabbhi. Walhasil, ta' salamet orèngnga. Napa sepeda montorra ta' salamet? Calaka. Orèng ghi' atanya, Tabra'an, è dimma? Neng embong. Orèngnga ta' pa-apa, ta' pa-apa. Salamet. Kan ghi' salamet. Padahal calaka. Bâdâ orèng kamalèngan. Sepèda montor kennèng kabbhi. Perhiasanna sè binè' kennèng, pakè'na sè lemari kennèng, TV, perabotan rumah tangga kennèng kabbhi. Ghu-lagghuna tatangghâ atanya, "Orèngnga ta' ma' bâdâ è remma, ta' ma' bâdâ è remma." Ghi' salamet. Padahal calaka, tapè ghi' bâdâ orèng ngoca' salamet. Long-molong polè. Kellar mellè ghellâng polè, kellar mellè sepèda montor polè, kellar mellè kendaraan polè. Malèngnga lebbi jahat. Rombongan. Biyasana sèttong, duwâ' nèka enten. 10 orèng. Wah, tamba tadâ' kabbhi. Rowana tadâ', rèyana tadâ', essèna lemari, brangkas tadâ' kabbhi, karo pacekka' salebbâr tok. Sakèng dâri jahatta malèng. Tatangghâna atanya, "Orèngnga ta' ma' bâdâ è remma, ta' ma' bâdâ è remma, karo pacekka' salebbâr tok. Essèna salebbâr ta' pa-apa, ta' pa-apa, ghi' salamet." Padahal calaka, tapè ghi' bâdâ orèng sè ngoca'. Tapè mon la calaka neng akhèrat, adâ' orèng ngoca' salamet. Mon la calaka neng akhèrat, adâ' orèng ngoca' salamet. Oleh karena ka'dinto, nas'alullahal afiyah wassalamah, salalu nyo'on ka Ghustè Allah kasalameddhân dhunnya, kasalameddhân sampè' ka alam akhèrat. Nah, dhâddhi ta' bisa orèng nèka mèlè kabbhi. Artèna mèlè kabbhi, kodhu èpèlè sala sèttongnga. Mon dhâddhi orèng sè calaka, iyâ calaka. Dhâddhi orèng salamet, iyâ salamet. Dâ' remma carana kaulâ panjhennengngan ajhâlân-jhâlân sè salamet. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabasi. Mon kaulâ bân panjhennengngan ngarebbhâghi kasalameddhân, maka ajhâlân neng jhâlân sè salamet, artèna jhâlân sè èridhai dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ta' mungkin orèng sèttong ècatet duwâ' nèka ta' mungkin. La yaktubani li wahidin ma'an. Tidak pernah mungkin seseorang otabâ satu orang dicatet dua keputusan. Ta' mungkin orèng rèya ghu calaka bhâkal salamet, ta' kèra. Bilâ calaka, iyâ calaka. Bilâ salamet, salamet, Pak. Kèng biyasana orèng kennèng tengngerrè. Mon kalakowan neng dhunnya nèka bhâghus, insyaallah neng akhèrat bhâkal ollè kabhâghusân. Neng dhunnya mon kalakowanna jhubâ', neng akhèrat jhâ' rep-arep kabhâghusân, parcoma, ta' mungkin. Mon neng dhunnya nèka pon èyessè'è kalabân kajhubâ'ân, maka ta' bhâkal ollè kecuali ollè kajhubâ'ân. Sabhâligghâ, mon la orèng nèka èpasenneng beramal sè soleh, bersenneng, napa senneng bisa beramal sè bhâghus, insyaallah orèng nèka jhughân bhâkal ollèya bâlessan kabhâghusân dâri Ghustè Allah. Adâ' carètana orèng panèka ècatet duwâ' catetan. Syaqiyyun au sa'idun. Ècatet ponan, molaè ghi' bâji kaulâ bisa mènom bâri' catetanna. Oh, rèya cabang bâji rèya calaka. Berarti ghu-lagghu bhâkal dhâddhi orèng sè calaka. Dâ' remma carana? Ah, dâggi' dâ' budina ka katerranganna. Dâri awal bhâghus kalakowanna. Dâri awal pon luar biasa, soleh, solihah. Sayang neng akhèr omor jhubâ'. Dâri awal jhubâ' wis adâ' bhâghussa sakalè. Neng akhèr omorra dhâddhi orèng bhâghus. Ta' mesthè orèng nèka. Adâ' sè bisa memastikan orèng rèya bhâghus pongkasna, sobung, Pa'. Adâ' apa amalan sè menjamin orèng rèya salamet? Tadâ', Pa'. Karna kaulâ bi' sampèyan nèka ta' onèng, karna kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng akhèr omor kantha apa, ghu-lagghu neng kobhurân kantha apa, neng akhèrat maso' dâ' emma, sobung sè onèng. Mangkana èsoro usaha. Berusaha kalabân ngalakonè parèntana Ghustè Allah, kalabân nyauwin laranganna Ghustè Allah. La orèng rèya ngoro ta' mesthè, adâ' mesthè, kabbhi rèya ta' mesthè. Adâ' sè tao. Sè tao rèya coma Ghustè Allah, adâ' sè tao kecuali Ghustè Allah. La mon orèng ahli solat èkoca' ta' mesthè, la terros orèng sè bâ'-jhubâ' kalakowanna mesthè? Padâ ta' mesthèna, kèng orèng nèka bilâ pon ècatet dhâddhi orèng sè bhâghus, biyasana dâri awal bhâghus, kèng belum tanto. Biyasana orèng rèya mon ècatet orèng jhubâ', kalakowanna mesthè, kèng belum tanto, dhâng-kadhâng bhâghus akhèrra, bhâghus awalla, jhubâ' akhèrra. Sabhâligghâ, jhubâ' dâri adâ', jhubâ' awwalla, bhâghus akhèrra. Oleh karena ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan karena ta' onèng, tong-sèttongnga kaulâ bân panjhennengngan nèka adâ' sè tao, Pa'. Kaulâ bân panjhennengngan nèka akhèr omor nèka bhâghus apa jhubâ', ngèbâ Islam bân iman sobung saonèng. Oleh karena ka'dinto, mon kaulâ panjhennengngan bâdâ pèlèyan antarana jhubâ' bân bhâghus, pastè mèlè sè bhâghus. Mon bârâs akalla. Tao jhâ' rèya bhâghus. Adâ' rèng budhu neng attas dhunnya malebbihi kabudhu'anna orèng mola tao bhârâng jhâ' bhâghus, tapè ta' èlakonè. Bân tadâ' orèng sè lebbi budhu neng attas dhunnya malebbihi kabudhu'anna orèng la tao bhârâng jhâ' jhubâ', tapè ghi' èlakonè. Bâdâ enjâ' sè lebbi budhu tèmbhâng orèng anèka? Adâ'. Dhâbuna Al-Habib Abdullah Haddad, "Ma aqallatil ghabara'u wa ma adhallatil khadara'u." Adâ' orèng sè neddhâ' è attassa tana, adâ' orèng sè odi' neng bâbâna bhumè. "Ma adhallatil khadara'u," yakni langngè' sè biru. "Wa ma athqalatil ghubara'u," bân adâ' sè neddhâ' è attassa bhumè sè bâdâ beldukka. Sè malebbihi budhuna orèng, mimman ya'lamu, daripada orèng sè tao bahwa bhârâng jâ bhâghus, kèng èdhinggâl. Bân malebbihi kabudhuwân orèng la tao jâ' bhârâng jârèya jhubâ', tapè ghi' èlakonè. Tao jâ' tamanco', ghi' èkakan. Budhuna orèng jâ, Pa'. Sampèyan bâri'na pèlèyan. Bâdâ sè pèssèyan, bâdâ pèssè ongghu, mèlè kamma sampèyan? Hah? Pasanta', mèlè sè pèssèyan apa mèlè pèssè ongghu? Bârâs berarti kakè. Pènter berarti. Jâ' sè pèssèyan bâr-ghâmbhârân sè pèssèyan èporobi pèssè ongghuwân. Iyâ bânnè masè rèng ghilâ tao. Jâ' rèya pèssè kennèng èkabelli, jâ' pèssè ta' kennèng èkabelli. La tao jâ' sè pèssèyan ghi' ètarèma, dâ' remma. Adâ' rèng palèng budhu rè la. Budhuna kuadrat. Murakkab wis budhuna. Tao jâ' rèya ma'siyat ghi' èlakonè. Ayo. Tao jâ' rèya èlarang bi' Ghustè Allah tapè èlakonè. Budhu kuadrat rèya. Oh, majelis-majelisil khair, majelis maulid, majelis yasin, majelis tahlil, majelis dzikir, majelis sè ngajhâk nambâ cinta ka Ghustè Allah bân cinta ka Kanjeng Nabi. Ta' èhadirin. Bâdâ enjâ' sè lebbi budhu nga' nèka? Adâ', Pa'. Oh, mon èajhâk ma'siyat. Jâ' la tao tamanco'. Pettès rèya, pettès. Ghilâ kakè berarti. Adâ' orèng sè malebbihi kabudhuwânna, malebbihi budhuna orèng. Abâ'na tao jâ' rèya bhâghus, tapè abâ'na nèngghâl, bân adâ' sè lebbi budhu tènèmbhâng orèng la tao jâ' bahwa bhârâng jâ jhubâ', tapè ghi' èlakonè. Adâ' orèng sè lebbi budhu è attas dhunnya nèka malebbihi orèng duwâ' nèka. Oleh karena ka'dinto, mon orèng nèka pon èpaghâmpang ngalakonè kabhâghusân, insyaallah orèng nèka bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Tapè sabhâligghâ, mon orèng nèka pon èpaghâmpang ngalakonè kajhubâ'ân, maka orèng ghellâ' bhâkal ghâmpang ngalakonè bhârâng sè jhubâ'. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Orèng nèka bhâkal èpaghâmpang atas cipta'na daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pon bâdâ catetanna. Coma, kaulâ bi' sampèyan ta' bisa menvonis orèng. Kaulâ bi' panjhennengngan ta' bisa menuduh otabâ menvonis orèng, ngaranèn orèng, "Wah, rowa pastè calaka. Wah, naraka. Oh, ta' salamet." Ta' bisa. Sè nantowaghi sowarghâ naraka coma Ghustè Allah. Nah, sè bisa masalamet daripada apoy naraka, sè bisa masalamet orèng ghellâ' sehingga maso' ka sowarghâ, adâ' sè bisa aberri' kaputusan kecuali Ghustè Allah. Walaupun amal kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa memberikan kepastian. Nangèng, amal kaulâ bân panjhennengngan panèka secara kalajâr nga' nèka terro ollè kabellâsân rahmat dâri Ghustè Allah. Nah, catetan nèka ampon la ècatet, syaqiyyun aw sa'idun, bhejjhâ otabâ calaka. Dâ' remma carana Ghustè Allah dhâggi' macalaka orèng rèya? Dâ' remma carana Ghustè Allah masalamet orèng rèya? Bâdâ carana bi'-dhibi'. Walaupun dâri adâ' bhâghus, tapè orèng la bâdâ catetan jhubâ', tettep jhubâ'. Walaupun dâri awal orèng rèya jhubâ', mon bâdâ catetan bhâghus, tettep dhâddhi orèng sè bhâghus. Jhâ' putus asa, mènta dâ' ka Ghustè Allah, anyo'on ka Ghustè Allah, mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan ègolongaghin orèng-orèng sè bhâghus, sè salamet, dhunnya ngantos ka alam akhèrat, dhâddhi orèng sè salamet kalabân usaha, èngghi ka'dinto kalabân èparèngè kakowadhân bisa ngalakonè parèntana Ghustè Allah, bisa nyauwin laranganna Ghustè Allah. Nah, ta' bisa memvonis. Wah, kakè calaka, kakè naraka. Ta' bisa, Pak. Kecuali Ghustè Allah. Coma orèng jiyâ mon la kalakowanna jhubâ', ya biyasana rèng jhubâ' jiyâ. Senneng rowa, senneng mabuk, senneng zina, senneng tarowan, bergabung bi' orèng-orèng sè ahli maksiat. Bânnè bhârâng ta' mungkin orèng rè bhâkal amaksiat. Tapè mon la senneng orèng-orèng sè soleh, walaupun dâ'-adâ'na mungkin enggan sè apolong, todus sè apolonga, bahkan ta' kenceng, ta' endâ' sè apolong ka orèng soleh. Tapè dengan lambat laun sokor senneng, sokor senneng, sokor senneng, insyaallah èberri' taufik, hidayah untuk, napa nyamana, èparèngè asemma' dâ' orèng sè soleh, sehingga insyaallah barokana asemma' ghellâ' bisa dhâddhi orèng sè soleh, insyaallah. Nah, adapun carana orèng rèya mon dhâddhi orèng calaka, bâdâ carana. Adapun orèng mon la ècap orèng rèya ècatet orèng sè bhejjhâ, walaupun jhubâ', dâggi' bâdâ carana Ghustè Allah bhâkal aberri' cara. Carana dâ' remma? Malem Jumat sè bhâkal dâteng. Insyaallah, moghâ dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Mènta kasalameddhân ana', keluarga, sadhâjâ, mandhâr moghâ padâ dhâddhi orèng sè bhejjhâ dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه سالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته وطاعته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة، ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عن قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه، وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها، فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى ثناؤه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وأحينا بطاعتك مشغولين، وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة أهل الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ومشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. parlo maca'aghin sombhângan.